Ajénsia Notisioza Timor-Leste formaliza memorandu entendimentu ho Ajénsia Notisioza Vietname iha Tersa ne'e hodi estabelese kooperasaun iha área komunikasaun sosiál. Memorandu entendimentu ne'e asina hosi Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli, Noemi Mateus Soares Falcão, no Diretora Jerál Vietnam News Agency, Fu Viet Chang, iha sede Vietnam News Agency, iha Hanoi, ne'ebé akompaña hosi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no membru governu sira seluk. Akordu ne'e hodi estabelese estrutura kooperasaun ida maka troka notísia, formasaun ba jornalista sira, dezenvolvimentu kapasidade, kriasaun konteúdu multimédia, no partilla esperiénsia profisionál sira. Aleinde ne'e, iha akordu ne'e promove kolaborasaun iha transformasaun dijitál no inovasaun iha setór média, hodi fó oportunidade ba ajénsia rua ne'e atu hametin sira-nia papél oinsá fornese informasaun loos, lalais no konfiavel ba públiku. Atu formaliza akordu ne'e maka parte rua troka nota kooperasaun ne'e iha serimónia ofisiál ne'ebé realiza iha Palásiu Governu Vietname, iha ne'ebé asiste husi Primeiru-Ministru Timor-Leste, Kay Rala Xanana Gusmão, no Primeiru-Ministru Vietname, Pham Minh Chinh. Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli, Noemi Mateus Soares Falcão, maka reprezenta hodi troka nota kooperasaun ne'e ho Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru Vietname, Nguyen Minh Phu, maka reprezenta Vietnam News Agency. Parte rua konsidera kooperasaun ne'e marka importante ida iha relasaun entre ajénsia notisioza rua, ne'ebé reprezenta nasaun rua ne'ebé iha amizade di'ak iha futuru.